Kelatte gúmottu uiththé, uçí nuwas forer, beçaye nuçer, beçare matá di nuçer, beçar mukór mazé faní cíkka di. Fiçibó de, uggúa suwad dibó de. Suwad dile kini gorí loi zaibó de antu. Walakin manúic íbaye hoói faille Allah Allah buli manúic íbaye matá, maiyafuwa íbaye matá di nuwas forer, en hoilé ite suwad no madibo, ite no fiçibó. Hodún maiyafuainde beçaye fiçibó de, dhoore fosor nuwas foitte matá no de, fuañitte nuwas foitte matá no de, walakin beçare tottún gail di fare de, oinno ottór mazé. Beçare setai fare, beçare gail di fare, beçare añálla horan goi, in beçattú thiañ nái masalan. Thiañ nái kessú nái, hoói fare hon nái de, nái de, hoói fare, feran nái de yián. Melar mazé zaibálla bóle, añálla hámaha fustór uggúa 300 thiañ di, noóile melat no zaiyum de, tuáñr bere mela óile no zaiyum de, no zaiyum de, moillé to no zaiyum de. Zid gorí fare. Yóttor mazé fiça háñde háiye fare. Toi jonnotor mazé gólibolla bóli, rahmotor mustahik óibolla bóli, rahmot mani ki? Rahmot mani Allaye manúic íbare jonnotot dibo, jahannamot no dibo, yían mani rahmot. Allar gozob no óibo. Yían Allah bóli uggúa fiça háile keén óiye de? Keén óiye de? Subhanallah. Cóitane hodún maincóre fikir eilla goittó no de diya. Ibá hádis sóhi óde de. Tayyib. Ar uggúa maiyafuar mutallek. Maiyafuaindor mutallek honnín gom, honnín hóraf. Ei ekkán mesal. Nobi sallallahu alaihi wasallame yían ammá dahár. Manúic uggúa hoódde, "Ya Rasulallah, uggúa maiyafua raitta uçí nuwas fore. Dinor mazé ruza dóre, nofoli ruza. Baden bála ham ó goré, sódka ó goré, walakin jiranor maiyafuaindóre, jiranor maincóre, jiranor ókkolore duk de aziyot goré." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juab dede hoóde, "La khaira fiha, hiya fin nar." Íbar bútore honó bálai nai, íba jahannamor mazé. Subhanallah. Jiranore aziyot gorón bil munasaba jahannamor mazé gólonor thikana, kathíyan, bataga, jahannamot gólonor. Jiranore ehtiram gorón, hók adai gorón, jiranore endilla cúndor gorí solon nan, ehsán gorón nan, jonnotot gólonor thikana bóle. Iín hádisor maani diya. Toi sahaba uggúa hoódde, "Ya Rasulullah, ar uggúa maiyafua asé," hoóde, "foroz nuwas fore. Fuañittú uçí tahajjud, yáni fori no fare de diya. Illa nofoli ruza dóri no fare de diya, ettú 200 tiañ di di, lekin hoóde foroz nuwas fore, baade íba sódka goré, tura mura, ki sódka goré, mor ehón cúana dut asé, hín sódka goré, yáni miskin, ziyán di fare sódka yían de diya. Hoóde mogor honíkkare aziyot no goré, jiranore ók honíkkare aziyot no goré." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Hiya min ahlil jannah," íba jonnoti manúic. Íba jonnoti maiyafua. Bála ham bicí gorá no fore. Salak maiyafuaindóttu. Hás gorí maiyafuainde jahannamot zagói de zuban loiyaré. Tinnúa maiyafua boile mottor batti hotá cúru. Íbaye ubar gibot goré, ubaye hóre gibot goré, ubaye hóre gibot goré, ubaye nonor gibot goré, ubaye hótinor gibot goré, ubaye zaror gibot goré, íbaye jinor gibot goré, íbaye ubare gail de, íbaye in. Iín aksar iín loi zagói. Hétolla Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Alaikunna bit tasbih," ó maiyafuain, tuáñra tosbih goró. "Wat tahlil," subhanallah foró, la ilaha illallah foró, "wat taqdis," yáni, subhanallah, iín eriya, hoódde, "Wa aqidna bil anamil," oñlor mazé hoódde gono, subhanallah, eggúa oñle gono, alhamdulillah, eggúa oñle gono, oñle gono, hoódde, "Fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun," iín hoódde hácor din Allaye oñle iínore mata faibó. Iínottú sual goríbo, ki goijjó tuáñr áte. Hoóde tolla oñle iín loi tuáñra mocgúl ói zagói. Hoóde wala taghfalna fatansayna rahma. Tuáñra hoóde gali no goijjó saiyó. Galir mazé fori zagói, duniyar hotá ikká tikká mazé Allar rahmottú dure zaibói tuáñra. Iín maiyafuaindólla bóli. Accá, maiyafuainde fuaindóre failté hodún duk far. Hákikoton wallahi, maincé no buzé de ítara duk. Fuaindóre falon nan bicí duk iín. Endilla fuaindóre 2 bosór fán dud hábon, falon, duwai don, en goron bicí duk iín. Iín morotfuainde walla no faribó. Morotfuainde foicá hámai fare de mogor. Cúndor gorí, zodi maa morot óile, fua íbar bafe, fua íbar 2 bosór cúndor gorí fali no faribó. Hámaha ar ki biya óite to dua di zaibo, noóile ítar dadi, noóile ítar nani honíkka gosai félaibo fua íbar. Tin dilla óile fuaindóre feçor mazé maye 9 mac fán raikké de, iín ki duk? E siz iín bekkún duk. Duk iín no niya bordac goillé maiyafuainde ki suwab? Bicí suwab asé. Hétolla Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ma yusibul muslima min wasabin wala nasabin wala hammin wala adha wala gham, hatta shaukatu yushakuha illa kaffarallahu biha khatayahu." Hoóde musolman, musolman, honókka musolman, morot ók, maiyafua ók, Zodi ferecani foóñiccé de óile gaar mazé, duk foóñiccé de óile, endilla aziyot foóñiccé de óile, endilla okoman foóñiccé de óile, endilla zodi duk toklif faiyé de óile, hátte keça gaar mazé guilló de, bordac goijjé de óile, hoóde Allah íbaré ínor zodi guná maf gorí félaibo. Etolla mumin maiyafuain, tuáñra yián hoó de, fuaindóre dud hábor de, fuaindóre tuáñra falor de, fuaindóre tuáñra idún, yani ehtimam gorór de, beçar hídmot gorór de, bát fagor, salam fagor, idún gor, kuñsorin gorór de, tuáñralla bóli bekkúnor mazé guná maf, guná maf, guná maf. Suwaf, suwaf, suwaf. Ín bekar ham no, ín bekar ham no. Ín ende no buijjó, ín bekkúnor mazé suwaf asé, zodi tuáñra eklasor sáte goijjó de óile, Allar waste. Te ar jonnotor mazé uñsol dorojat zodi honikkattú faito mone hoó, uñsol zodi faito mone hoó dorojat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mojlis loi zodi hañsé óito mone hoó, yáto fúañti boito mone hoó, ki goríbo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟" قالوا، "نعم يا رسول الله." قال، "أحسنكم خلقا." Hoóde tuáñrar bútore, tuáñrare ekkán añí ham dahái di. Ze hame niki añár loi tuáñra beci adot zaiba, añí tuáñra beci adot goríyum. Ar tuáñra añár loi hácor din hañsé táiba, añár mojlisor mazé hañsé táiba, yani añár mojlisor mazé táiba tuáñra. Ki goríba? Hoóde tuáñra akhlakore bála goró. Akhlak bála goró. Akhlakore normi ektiyar goró, akhlak cúndor goró, maincóre muúntu háñci aré hotá hoó, maincóre gom gorí hotá hoó, gom gorí soló, maincóre ehteram goró. Akhlak, akhlak hoóde bála goró. Toi endilla mizan bór hattú goittó mone hoór. Endilla raittí nomás foijjé de endilla sóab hattú faito mone hoór. Dintí ruza roijjé de endilla sóab hattú faito mone hoór. Hoóde íte ki goró? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, íte hoóde akhlak cúndor goró. Ze niki akhlak cúndor goré, ítar mizanot bór zaiboi, dorojat Allaye baráibo, dintí ruza roijjé sóab faibo, dintí raittí nomás foijjé sóab faibo manúic íba. Accá, jonnotor mazé keén gór banaito mone hoór? Jonnotor mazé keén gór banaito mone hoór? Keén gorí banaiyum? Añáttu thiañ nái, íte gór bana, úte gór bana, añáttu kessú nái, miskin. Óine? Biçi óiye hoódde beçare, bekkúne gór bana, tui uggúa miskin fadduc, kessú nái, tui sonda gele boi táikko. Beçare ki juab dibo? Añí gór banaiyum, sinta no goris, sinta no goris. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honikka niki fañs wokto nomásor mazé fozoror agottú dui rakát sunnot foijjé, zuhuror agottú dui rakát, yáto sair rakát sunnot foijjé, zuhuror baade dui rakát sunnot foijjé, mogoribor baade dui rakát sunnot foijjé, ecár baade dui rakát sunnot foijjé, ho rakát, 12 rakát, yáto 10 rakát. Hoóde Allah ítare jonnotor mazé gór banaibó. Accá, yián ero. Jonnotor mazé gór banaito mone hoór añáttu. Úte filla banar añí to dekír. Biçi óiye azzú gorí filla hoóñtte banaiba, accá añí filla banaiyum. Sobor goró. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze uggúa maincé niki Qul huwallahu ahad 10 motto foré, Allah ítalla jonnotor mazé gór banaibó hoódde filla dóno. Raza ókkolor gór ín kessú no, jonnotor gór muntu. Umar bin Khattab hoódde, Rasulullah, ín aró beci gorí foriyum, 10 motto beci gorí foriyum, Qul huwallahu ahad. Hoódde ín óile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki juab diye? Hoódde Allah aró beci gorí dibo. Allah de bohil no, hom de no, beci gorí dibo. Halas. En óile jonnotor mazé gór banaiyum, jonnotor mazé gór banaiyum. Tayyib, eddúror mazé hótom gorí félair. Ahéri hádis ibá hoóir, kiyólla ibá ki muhím, ibá baade hótom ói zaibou. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze niki maincólla yare barabari no de, barabari no de, hók hotá hók, ebbe gom hotá no de, hóde añí jonnotor mazé, jonnotor fúañr, yani jonnotor bútore, yani fúañr mazé ekkán gór asé, yíanor rais, hóde manúic íbare yíanor mazé gola dibolla háñcor din toiyar asé. Ar uggúa jonnotor mazé, jonnotor fúañr mazé ekkán gór asé, gór yían manúic íballa bóli añí doinno toiyar así, ze niki misá hotá no hoó, hátta mockari mazé misá hotá no hoó. Hóde jonnotor uñsolor mazé ekkán gór asé, gór yían uitaré dibolla bóli añí toiyar así, zar niki akhlak bála, akhlak cúndor. Toi endilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Íba fore bazaror mazé golile, hono bazaror mazé golile, Allaye bóle ek motto íte foille 1 lak sóab dibo, yani miliyun sóab, alf alf hasana, 1 lak, yani miliyun, 10 lak sóab dibo, 10 lak guná maf gorí félaibo, jonnotor mazé gór, jonnotor mazé ekkán gór banaibó, ítalla bóli. Hádis ibá Imam Tirmidhi riwayat goijjé, Imam Ibn Taymiya, Albani tará hádis ibá hasan bóli hoiyé. Toi eddúror mazé ói giyé goi, doros hótom ói giyé goi. Toi ar thaim faitam bóli ar kessú illa bonzin ókkol bec, Bonzin ókkol mahátta dahái ditam. Ínle bóri fare fán hámica, kengóri jonotar mazé foóñsi fare, soliyaré. Lekin incállah, ei bonzin ínle to bout, yani, umor gura sailé hótom gorí félai faribó, mogor ín kamil adai goittó de insanottu ottó zaibói. Ei hísafe añí arzu gorí de bekkúne ín mutabek solibálla buli, ar nizor nofsor mazé bonzin ínle aré hámica dhalibálla buli, ar ínla nofsóre solaibálla buli jonotor ikká zar age ze zai fare fán, yián Allattú añí bekkúnolla dua magi.